Абу гусятор, мый Комилӧн юркарын зэв ёся сулалӧ киссьӧм керкаяскӧд мытшӧд. Йӧзсӧ сэтысь колӧ кытчӧкӧ вуджӧдны, разьны гӧрӧдсӧ эськӧ вермис татшӧм эновтӧм патераяс. Буретш та вӧсна Василий Стрекалов ӧтуввез пыр вӧзйис карса администрациялы отсавны найӧс корсьны да дзоньтавны. Регионӧн веськӧдлан шӧрин казяліс тайӧ юӧрсӧ, висьталіс мытшӧд йылысь республикаса юралысьлы да тшӧктіс босьтчыны уджӧ Сыктывкарса мэриялӧн оланын дӧзьӧритан комитетлы. Я обнаружил, что есть пустующие квартиры. Ме казялі куш патера, ӧтуввезйын асланым котырын сеті юалӧм. Мися, Сыктывкарса администрация, кодлӧн тайӧ жырыс? Сэні кодкӧ олӧ? Збыльысь, сэні вӧлӧм некод оз ов. Мортыс уна во сайын кувліс нин. Сэсся уджас босьтчис карса мэриялӧн оланын дӧзьӧритан комитет. Ме сӧмын налы висьтала, кӧні эмӧсь татшӧм эновтӧм патераяс. Дерт, окота, медым та йылысь юӧртісны керкаӧн веськӧдлан компанияяс, а эг ме. Но мый сэсся вӧчан? Ёна отсасьӧ та серти регионӧн веськӧдлан шӧрин. Дерт, ыджыд аттьӧ окота висьтавны карса мэриялӧн оланын дӧзьӧритан комитетлы. Неважӧн на Татьяна нёль кагаӧн оліс киссьӧм керкаын, но Выль во водзвылын вуджис семьяыскӧд тайӧ жыръяс, мый ачыс дзоньталіс водзмӧстчысьяскӧд. Коли сӧмын лӧсьӧдны пӧтӧлӧк да ӧшӧдны люстра. Дерт, важ дорсьыс ёна пӧ бурджык, висьталӧ Татьяна. Там воды никогда не было. Важ керкаыс вӧлі шогмытӧм, ва да канализация эз вӧв, сӧмын шоныд трубаяс вӧліны. Ставнас тайӧ ӧтувъя оланынсьыс сюрис 10 эновтӧм жыр. Кызвынсӧ ёна дзоньтавны оз ков. Матысса кадӧ водзмӧстчысьяс кӧсйӧны лӧсьӧдны кыксӧ, но эм мытшӧд. Керкаӧн веськӧдлан компания оз тэрмась отсавны. Сэні пӧ телефон трубкасӧ весиг оз босьтны. И что бы ты ни делал, ну, управляющая компания не реагирует никак. Вот, к сожалению, да, вот я не знаю, в чём проблема-то. Уже пришли, уже помогли, уже, ну, какой-то негатив сбавили, да, то есть, ну, агрессию людей, да, ну, помогите в ответ так что-нибудь. Вот эта батарея, да, она не работает. Вот здесь, да, то же самое, ну, чтобы плесени не было и так далее, опять не работает. Я говорю, ну, ребята, мы уже приходим, помогаем, бесплатно для вас всех работаем. Трубки телефона-то хотя бы можно взять, ну, хотя бы так. Но мытшӧдъясысь тайӧ войтырыс оз пов. Ставнас проект отсӧгӧн таво мӧвпалӧны дзоньтавны маневреннӧй фондлысь 30 патера. Та йылысь сёрнитчисны оланын дӧзьӧритан комитет да регионӧн веськӧдлан шӧринлӧн петкӧдлысьяскӧд аддзысьлӧм дырйи. А сідзкӧ, унджык гӧля олысь семьялы вичмас оланін. Павел Королёв, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.